القديم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pojhi sokkor abdhina sareng para ajunan sadhâjâ ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Sè ka'dimma è sèyang arè mangkèn ka'dinto, abdhina sareng para ajunan sadhâjâ èparèngè nè'mat sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy bisa bertatap muka, aghi-èngghi è kennengngan sè sangat molja, dâlem acara sè luar biasa moljana, acara Dzikra Maulidir Rasul, peringatan atas lahirèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ akompola abdhina sareng para ajunan sadhâjâ è pagi è sèyang samangkèn ka'dinto dhâddhiyâ papangghiyân sè kèngèng barokah, maolè ridha dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè andi' hajat dhunnya bân hajat akhèrat, moghâ-moghâ èpatekka' sadhâjâ bân Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Sè andi' panyakèt zahir bân panyakèt batin, moghâ-moghâ bi' Allah èparèngè lekkas bârâs. Sè andi' panyakèt cerrè', bi' Allah jhughân moghâ-moghâ èpabârâsa. Amin, Allahumma. Terus terang, tarètan, cerrè' ka'dinto panyakèt sè luar biasa jhughân bâdâ è atè. Manabi panyakèt tongguwân tambhâna ghâmpang, èngghi napa èngghi? Panowen tambhâna ghâmpang. Tapè lamon andi' panyakèt cerrè', ka'dinto malarat tambhâna. Moghâ-moghâ sè andi' panyakèt cerrè' bi' Allah èpadhunè dhâddhi orèng lambâ'. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Kadhâbuna ulama, "Al-bakhilu ya'isyu fid dunya 'aisyal fuqara, wa yuhasabu yaumal qiyamah hisabal aghniya." Orèng cerrè' ka'dinto odi' neng alam dhunnya, odi'in padâ bân odi' orèng fakir. Ghu'-lagghu' neng arè kiyamat, bhâkal èhèsab, hèsabna padâ bân hèsabna orèng soghi. Ya'isyu fid dunya 'aisyal fuqara, wa yuhasabu yaumal qiyamah hisabal aghniya. Orèng fakir, orèng cerrè', odi' è dhunnya padâ bân odi' orèng fakir. Orèng cerrè' kèya èman ka dhibi'. Mon mellè jhuko', mellè ko' cakalan sèttong, mennang ghân satengnga bulân. Hari pertama cèthak èkambhuli bân ana'na bân binèna. Hari kedua salèlèng. Hari ketiga lèlèngan sèttongnga. Orèng sè cerrè', orèng sè meddhit, odi'in è alam dhunnya padâ bân orèng odi'in orèng fakir. Tapè wa yuhasabu yaumal qiyamah hisabal aghniya, ghu'-lagghu' neng arè kiyamat bhâkal èhèsab padâ bân hèsabbhâ orèng sè soghi. Rogi, Pak. Èngghi napa èngghi? Rogi, odi'in padâ bân orèng fakir. Odi'in ta' nyaman, tapè hèsabbhâ ghu'-lagghu' èhèsab padâ bân hèsabbhâ orèng sè soghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba, lè-alè, lè-alè, ka bârâ' kabbhi. Ayo, ka bârâ' dulu. Allahumma sholli ala Muhammad. Èbitong sampè' tello', kapan bitongan tello', ta' ollè abhânta, gitu. Sèttong, duwâ', tello', èsep. Bagus. Iyâ, terro oca'. Sowarghâ ghu'-lagghu' bâca. Wah, abhânta. Allahumma sholli ala Muhammad. Acara samangkèn ka'dinto acara memperingati kalahiranèpon Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acara Maulid Nabi ka'dinto, dhâbuna ulama, acara sè palèng rajâ è ka'dinto orèng Islam. Acara sè palèng agung è ka'dinto orèng Islam, termasuk èlmo sè luar biyasa agungnga èkaandi' ommat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulân Ramadan ka'dinto luar biyasa moljâna. Bulân Ramadan bâdâ sala sèttonga malem sè luar biyasa agungnga, sè èkoca' malem Lailatul Qadar. Èngghi napa èngghi? Malem Jum'at, malem sè luar biyasa agungnga bân moljâna. Isra Mi'raj, ka'dinto bulân sè luar biyasa moljâna. Aponapa bulân Ramadan ma' bisa molja? Aponapa Lailatul Qadar ma' bisa molja? Aponapa malem Jum'at ma' bisa molja? Polana bulân-bulân sè laèn kènto molja. Polana anasab dâ' ka bulân Rabiul Awal, anasab dâ' ka kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulân Haji molja, bulân Ramadan molja, bulân-bulân sè laèn molja. Ka'dinto ma' bisa molja, polana anasab dâ' ka bulân kalahèranna Ghustè Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi abdhina bân ajunan sadhâjâ ka'dinto, manabi terro èpamolja'a bi' Allah, terro agung abdhina bân ajunan sadhâjâ ka'dinto, maka kodhu andi' sambhungan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâna dzikra Maulidir Rasul ka'dinto mènangka sala sèttong sambhungnga abdhina bân ajunan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Èngghi napa èngghi? Aponapa polana? Kalabân bâdâna dzikra Maulidir Rasul, ghulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto sajân tamba kennal dâ' ka parjuwanganna Rasulullah. Dhing la kennal.